Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes i chciałam Was zaprosić na 10 moich propozycji zapachowych na święta. Zapraszam. Przygotowałam z 10 takich zapachów z mojej kolekcji, które uważam, że na święta są idealne. I czym się sugerowałam? Dla mnie święta nie mogą krzyczeć. To musi być coś wykwintnego, coś bardzo eleganckiego, coś, co dopełni Waszej stylizacji. Wydaje mi się, że na święta wyjątkowo elegancko chodzimy ubrani. I fajnie jest, kiedy te perfumy korespondują z tym, co mamy na sobie. Dlatego ja przygotowałam tak naprawdę 10, ale pokażę Wam 11 zapachów. Później dowiecie się dlaczego. Teraz nie będę wyjaśniała, ale w miarę jak będę pokazywała zapachy, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. W każdym razie wybrałam takie, no uważam, top of the top z zapachów na święta, które ja bym użyła i które ja bym ubrała. I tu sobie będę sięgać. Widzicie, teraz mam taką gablotę na zapachy. Wszystko jest już w jednym miejscu i chyba, jeżeli dobrze pójdzie i przy montażu będzie fajnie, to po prostu w takim anturażu te perfumowe będę nagrywała. A teraz Wam powiem tak. Mam tutaj Emporio Armani She. To jest zapach według mnie bardzo świąteczny. On łączy wiele pokoleń, wiele stylów, wiele osób go zrozumie, mało komu będzie przeszkadzał. Jest dosyć ogoniasty. No można powiedzieć, że nie zostawia żadnego ogona. Zostawia, ale on jest i taki dosyć wieczorowy w swoim brzmieniu, ale też dzienny. Jest słodkawy. Pięknie dopełnia moim zdaniem elegancką stylizację. Ja zawsze, kiedy go mam, a to jest w ogóle moja sentymentalna podróż, ten zapach, ale zawsze, kiedy go mam, to mam właśnie takie poczucie, że ubieram go, kiedy jestem elegancko ubrana. Ten zapach wbrew pozorom nie pasuje mi osobiście absolutnie do jeansów, do jakiejś koszulki. Ja się czuję co najmniej dziwnie, ale kiedy jestem fajnie ubrana, to ten zapach jest po prostu genialny. I She Emporio Armani serdecznie polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie zna, to jest to naprawdę bardzo ciekawy zapach i moim zdaniem bardzo łączący pokolenia, bo spodoba się i mówię to na własnym przykładzie. Jak go dostałam, byłam niespełna 20-latką i wtedy zakochałam się w nim, a dzisiaj mam 40 i równie bardzo go lubię i nie przestałam go lubić, mimo tak wielu zapachów w mojej kolekcji. To jest nadal zapach, który ja widzę, żeby on nadal w mojej kolekcji był. Także She. Dalej to jest Chloe Nomade. Tyle, że d'Egypte. Słuchajcie, to jest zapach bardzo elegancki. Nie można mu absolutnie odmówić, że jest to zapach bardzo elegancki, że jest to zapach wykwintny. Czuć orientalność w nim, ale ta orientalność nie jest chamska i taka, wiecie, mocna. Czuć taką nutę gdzieś tam błąkającą orientalną, ale ona właśnie przełamuje ten zapach i moim zdaniem też w moim przypadku zdecydowanie dodaje trwałości. Niebywale fantastyczny zapach, niebywale fantastyczna kompozycja właśnie na święta, właśnie do czegoś eleganckiego. I to jest też zapach, po który ja absolutnie nie sięgam, jeżeli jestem w leginsach. To nie jest tego typu zapach.
Chociaż nie wszystkie zapachy takie są, że absolutnie po nie nie sięgam, jak jestem w getrach, bo nie wypada. Są po prostu zapachy, które bardzo wyjątkowo kojarzą mi się z ubiorem eleganckim. To jest jeden z nich i ja sobie nie wyobrażam inaczej go nosić, bo nosiłam go i czułam się co najmniej dziwnie, więc to jest zdecydowanie moja świąteczna propozycja. Chloé Nomade d'Egypte. Dalej to jest My Burberry i to jest My Burberry Black Burberry. To jest zapach niby brzoskwiniowy, ale tej brzoskwini nie do końca się tu wyczuwa, ale to jest elegancja sama w sobie. Ja żałuję troszeczkę, że on nie jest bardziej trwały, że on nie jest taki, wiecie, mocniejszy, bo ja bym chciała to czuć na sobie calutki dzień w takiej samej intensywności, jak w momencie, kiedy się nimi popsikam. Jest nuta brzoskwini, gdzieś tam wyczuwalna, ale generalnie dla mnie to jest taka wanilia, ale tak pięknie ubrana w taki bardzo elegancki sposób. Nie znajdziecie w tym moim zestawieniu zapachu Libre, dlatego że ja nie uważam, żeby tak mocny zapach był na święta. Wiecie, to są święta bardzo przy stole, bardzo jedzeniowe niejednokrotnie. Wiem, że to się już zmienia, ale mimo wszystko jeszcze zjeżdżamy do tych rodzin, mamusie nas karmią przepysznym jedzonkiem, siedzimy i jemy. Taka jest prawda. Ja nie chciałabym używać wtedy zapachu, który przytłacza wszystkich gości. Libre jest bardzo mocną propozycją, a to, co ja Wam dzisiaj proponuję, to jest coś bardziej przy szyi. Oczywiście She ma delikatną projekcję, ale nie jest taki wredny, nie jest taki wibrujący i wkręcający się. I to jest dokładnie taka sama propozycja. To jest propozycja czegoś z chmurką, z delikatnością, z elegancją, z pysznością wręcz noszenia tego w takie fantastyczne dni. I generalnie to jest też nawet taki fajny zapach randkowy, kiedy chcecie, żeby partner, jeżeli to jest już Wasz partner i idziecie na randkę, żeby czuł ten zapach tylko w momencie, kiedy zbliży się do Was, a nie kiedy na przykład jesteście w fajnej restauracji, jecie coś pysznego, a on nic nie czuje oprócz Waszego zapachu. Ja uważam, że to jest takie trochę też słabe. Potrzebne są takie zapachy, które właśnie są bardzo przyskórne i które ktoś wyczuje, ale wtedy, kiedy zechce je wyczuć, a nie cały czas. I to jest taki właśnie zapach. Kolejny to uważam, że Kenzo Flower L'Absolu. Bardzo elegancki. Większość uważa, że wszystkie te flower to są właśnie takie zapachy mega eleganckie, bardzo mocno kobiece i właśnie takie wyjątkowe. Ten jest dla mnie wyjątkowo wyjątkowy, bo ja flowera nie lubię, ale ten bardzo lubię i ten bardzo mi się podoba i uważam, że ta cała kompozycja jest oczywiście jakaś nuta aldehydowości. Ja tutaj wyczuwam taką ostrość, ale ponieważ ta ostrość jest przełamana orzechem, który ja zdecydowanie tu wyczuwam, tak subtelnie i niewinnie brzmi i wręcz bym też powiedziała, że to jest jedyny zapach chyba w tych wszystkich, które Wam przygotowałam, który jest aż tak mocno kobiecy, który jest aż tak bardzo wyjściowy, który aż tak mocno kojarzy mi się właśnie, ja go nigdy nie noszę w domu. Jeżeli nie planuję gdzieś wyjść, ja go w ogóle nie ubieram, dlatego ubytek jest bardzo mały, bo ja wychodzę tylko w weekendy. No, wychodzę oczywiście w tygodniu z domu, ale nie w celach towarzyskich. A to jest po prostu zapach do celów towarzyskich, do celów takich innych. W nim można się poczuć inaczej i
ja po prostu uwielbiam. To jest wersja Flower dla wszystkich, którzy wersji Flower podstawowej nie lubią. Następny zapach, który jest niebiański, to jest Trussardi Le Vie di Milano. Zawsze to muszę przeczytać. Limitless Shopping Via della Spiga. To ktoś w ogóle zna na pamięć taką nazwę długą? To jest zapach cudownie delikatny, cudownie słodkawy, cudownie krążący po ciele, niesamowicie trwały, ale bardzo mocno przyskórny, kompletnie nieprojektujący. To jest tak wymownie niewymówiona elegancja. Tutaj wszystko gra w tym zapachu. On jest trochę mlecznawy, jest troszeczkę jakaś taka właśnie słodycz tej mleczności. Wyczuwa się delikatne kwiaty. Jest czymś tak eleganckim i czymś tak bardzo mocno. To jest jedyny zapach ze wszystkich, który bardzo Was ubierze. W którym naprawdę będziecie mieli wrażenie, że nałożyliście na siebie jakąś przemiłą, bardzo dobrą tkaninę. Bo to jest tego typu zapach, bardzo mocno ubierający i jeden z nielicznych, który da Wam takie doznania. Niesamowity, sięganie po niego to też jest prawdziwa przyjemność, dlatego że butla jest tak ciężka, że nie mogę jej tak totalnie prosto utrzymać, to jest ciężko. Niesamowicie te doznania wizualne, bo butelka jest przecudowna, ale najważniejsze są doznania oczywiście zawsze zapachowe i te Was absolutnie nie zawiodą. Przeprowadzą Was przez szczyty elegancji, ubioru w niesamowite tkaniny. Przepiękny, cudowny zapach. Cudo. Nie mogę tu też nie powiedzieć, bo ja, chociaż też uważam, że jest to odświętny zapach, ale myślę, że gdybym o nim nie powiedziała, moglibyście się czuć zawiedzeni, bo wiem, co czujecie do Giorgio Armani C. Ja, jak już mówiłam, wolę tę czerwoną wersję Passion. Ona jest intensywniejsza, mocniejsza, taka, ale to jest właśnie świąteczny zapach. To jest idealny świąteczny zapach. Jeżeli już myślę o wanilii w ogóle na święta, to właśnie myślę o tego typu wanilii, a nie o Diwan, czy właśnie Libre, czy nawet Good Girl, bo dla mnie tamte zapachy są na inne okazje, o których też Wam powiem, ale to jest turbo świąteczne. I kiedyś bym powiedziała, że kurczę, Diwan to jest na każdą Libre, to jest na każdą okazję, ale ostatnio, wiecie, człowiek jakby się zmienia i to jest bardzo dobre i dojrzewa i wiele rzeczy w nim dojrzewa. I ostatnio właśnie zrozumiałam taką jedną rzecz, że trzeba z perfumami uważać. Nie każdy jest ogromnym miłośnikiem zapachów. Nie każdy też kocha wanilię, bo wanilia nie jest to zapach neutralny. Jest to coś, co albo się komuś podoba, albo nie do końca. I zabijanie kogoś przy stole, bo ja cały czas myślę o świętach w tym kontekście, nawet takiego spaceru, to też nie wiem, czy jest potrzebne aż takie buchanie jakimś zapachem. Fajnie jest po prostu miło pachnieć, po prostu być eleganckim, nawet zapachowo. I ten zapach zdecydowanie taki jest. Jest elegancki zapachowo. Jest wytworny, jest bardzo taki wręcz otulający. Idealnie pasuje na święta, bo nikogo tym zapachem nie zabijecie. Teraz Wam powiem o tak naprawdę dwóch zapachach, bo jeżeli uważam, że Guidance to jest w ogóle amouage, to jest w ogóle zapach, który jest bardzo na święta. Jest naprawdę bardzo mocno na święta. Ale chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli kogoś na Guidance nie stać, chociaż
ktoś ode mnie dostanie zapach Guidance i wprawdzie dostanie go po świętach, ale to nic. Będziecie na pewno mieli jeszcze mnóstwo okazji, żeby zapach Amouage Guidance użyć. To jest coś przepięknego, idealnego na święta. Kompozycyjnie, mega wytwornego. Natomiast jeżeli na Guidance Was nie stać, to jest Stellar Amber z Zary. I powiem Wam szczerze, że naprawdę przez większą część dnia on pachnie jak Guidance. Jest taka drobna nuta, która się różni, ale której większość nie wyczuje, a na pewno już nie ci, którzy Guidance tylko gdzieś tam powąchali. I to tyle, bo jest to zapach, który trzeba ponosić, żeby zrozumieć i pierwsze wrażenia mogą się różnić od następnych, ale zdecydowanie muszę powiedzieć, że jest to zapach naprawdę bardzo mocno zbliżony i odwzorowany i możecie sobie to kupić za jakieś totalne grosze. Ja mam tu 30 ml i zapłaciłam za niego chyba 49 zł. A naprawdę powiem Wam, że jeżeli chodzi o trwałość, nie ma dramatu. Bo ja mam zapachy, które kosztowały dużo więcej, jak Burberry Goddess, który się na mnie nie trzyma w ogóle, a to się trzyma. 5 godzin to jest tak, myślę, że spokojnie, naprawdę spokojnie się trzyma. I nie mogło w tym zestawieniu zabraknąć, słuchajcie, marki BDK i szczególnie zapachu Possessoir. To jest bardzo zapach świąteczny, ale odmienny od nich wszystkich. Dlatego, że on jest i kwiatowy, i ostry, i kobiecy, i męski, ale też zarazem taki nieosiągalny. Wiecie, on daje taki efekt niedościgniony. Oprócz tego nie przytłacza, nie jest męczącym zapachem, nie jest to kompozycja, która jest ciężka, to jest coś bardzo lekkiego, to jest coś bardzo naprawdę wykwintnego i mam wrażenie, ja jak go noszę, że on tak wpasowuje się w każdą sytuację, wiecie, bo on ma coś w sobie delikatnego, gdzieś w otchłani gourmandowego. Ja czasami takie ciasto wręcz w nim czuję, ale generalnie jest to taki kwiatowy, ostrzejszy zapach, nadal bardzo świeży, nadal bardziej przyskórny. To nie jest ogoniasty zapach, ale to jest bardzo Was podkreślający. Myślę, że dopełniający stylizacji. To jest taki zapach, który ja bym osobiście ubrała do sukienki, raczej nie do spodni, który założyłabym też bardzo do białej koszuli. Bardzo mi pasuje ten zapach do białej koszuli, bo ma coś w sobie czystego, tylko nie w formie mydlanej, absolutnie nie, ale ma coś w sobie czystego i jest po prostu fenomenalny moim zdaniem na tę okazję. Zostały mi jeszcze 2 zapachy i tak się zastanawiałam, ale wybrałam Mon Guerlain. Zastanawiałam się nad BDK Tuberose Imperiale oraz nad Franck Boclet Orchid, ale wybrałam to, bo pomyślałam po prostu o Was, że to jest bardzo łatwo dostępne, można to dostać w miarę w dobrej cenie, jak poszukacie, to dostaniecie, więc pomyślałam o Was. To jest po prostu taki przedstawiciel kompozycji pudrowej, taki przedstawiciel kompozycji ciotkowej trochę. Ja to tak nazywam, że to jest właśnie do cioci na imieniny, ale nie w negatywnym słowa tego znaczeniu. Po prostu on dodaje Wam powagi, dodaje Wam takiego poczucia, że to jest
fajne wydarzenie, że to jest taki wyjątkowy dzień, że fajnie jest dopasować się do okazji, nim po prostu się dopasujecie do danej okazji. Być może jesteście z charakteru frywolni, być może jesteście z ubioru frywolni, a on tej frywolności doda troszeczkę powagi. I nawet jak będziecie w dżinsach na święta i białej koszuli, to on będzie Wam pasował. To jest właśnie zapach, który po prostu Wam czegoś doda, a nie będzie takiego dysonansu między tym, co macie na sobie, a zapachem. Przez to, że on jest taki pudrowy, że jest kwiatowy, że jest waniliowy, ale że to wszystko jest bardzo stonowane, bardzo właśnie takie wyjątkowe. Przez to jakby doda Wam tego, czego potrzebujecie danego dnia. Dla mnie to jest taki właśnie zapach też na zimę, wielokrotnie Wam mówiłam, zresztą nagrałam taki film, więc no musiał się tu znaleźć. No i jeszcze wahałabym się i gdyby Frank Boclet był taką marką, wiecie, Frank Boclet i jeszcze w miarę spotkacie w dostępnej cenie i też mogłabym go tu zaproponować, ale już BDK nie, więc już nie szłam w te takie bardzo, bardzo drogie, chociaż jest Amouage, ale dałam Wam kontrofertę. Tutaj jest kontrofertą do właśnie BDK czy do Franka Boclet Montguerlain zdecydowanie. I jeżeli chodzi o ostatni zapach, to też jest tanioszka. To też jest tanioszka i to jest coś, co ja bardzo lubię nosić. I bardzo lubię ten zapach. I to jest Reserved Casual Walk. Ja bardzo lubię ten zapach, naprawdę. I uważam, że on jest i casual, i właśnie na święta. Bo on jest dosyć projektujący, przynajmniej na samym początku, ale też on nie jest nie wiadomo jak długotrwały, no bo to się rozumie. Natomiast to jest taka mieszanka, trochę jakiejś owocowości z odrobiną jakiejś wanilii, taki bardzo nonszalancki. To jest jedyny zapach, którego ja nie mogę nazwać wytwornym czy eleganckim. Taka łatka do niego nie może przylgnąć, bo on taki po prostu nie jest. Ale to jest zapach, który ubierze Was na święta, który doda Wam tego czegoś, może uzupełni Waszą stylizację. On jest naprawdę w punkt ze wszystkim, i z intensywnością, i z tą wanilią, i ze słodyczą, i z kwasowatością, i owocowością, i ze świeżością. Tu jest wszystko tak fajnie zbalansowane. Oprócz tego on jest naprawdę przepiękny w odbiorze. Nie można nic temu zapachowi zarzucić. On jest bardzo fajny, bardzo ciekawy. Byłam ostatnio w Reserve, nawet się zastanawiałam, czy jeszcze jakieś zapachy powąchać i sobie kupić, ale obiecałam, że do końca roku zapachów nie kupuję. Tak, ja obiecuję, po czym i tak myślę o jakimś zapachu, że muszę go mieć. Po prostu o naiwności. Także to jest moim zdaniem idealny zapach też na święta i taka propozycja, którą każdy z Was idąc do Reserved może mieć, też musiała się tutaj znaleźć, czy do Zary. Wydaje mi się, że takie tańsze propozycje, które młodsze dziewczyny też sobie mogą kupić i fajnie pachnieć w ten dzień, a nie tylko świeżą świeżynką, która latem jest super, ale o tej porze no ani Was nie otuli, ani też nie zrobi Wam stylizacji, może brzmieć dosyć dziwnie wręcz z tym, jak jesteście ubrani. To wszystko to jest po prostu moja propozycja dla Was. Ja to tak widzę. A jak Wy to widzicie? Jak Wy lubicie pachnieć święta? Czym Wy kochacie pachnieć święta? To koniecznie dajcie mi znać. Słuchajcie, czas na zagadkę i zagadka to: jakiego podkładu nie lubię i po niego nie sięgam?
Link do filmu, w którym znajdziecie odpowiedź na te pytanie w opisie tego filmu. Zachęcam, tam Was to przekieruję. Pamiętajcie, że odpowiedzi udzielacie osobno, nie łącząc z innymi komentarzami do filmu. Ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i do następnego, kochani. Pa!